Uyabhanga urhulumente obambiswano obunjwe ngoSeptemba unyaka ophelileyo ukuba siyaphumelela isiphakamiso sokuphelela ithemba kusodolophu lomasipala uMbhaxa uzokuba nosodolophu esithathu susela unyulo lomasipala kodwa izokuba inkundla kwakho ezonika umkhomandlela kule meko. The fact that this motion is incompetent, it was not signed and seconded by any councillor, and as such there's no competent motion before the council. We have written to the speaker and to the city manager via our lawyers to say that we can't proceed on this basis. Usomlomo webhunga uthi usingathwe ngosemthethweni umba wesiphakamiso kuphelelwa lithemba kusodolophu ufanike kuthi ngoceba ngama-62 abatyike uxwebhu olugunyaziswa kuhlala kwentlanganiso ekhethekileyo. I view that the motion is a legal motion, it's a competent motion. However, it's important for us to consult our attorneys, our advocates as well. I do have a legal team that's advising me in this matter. Abahlali abonobelanga ukutshintsha-tshintshwa qho kusodolophu. Xa sibona ngokuthina as-consult, as abahlali, as tax-paying citizens, asina input. Siyanika qha kuthiwa nangumeya wenu. Ingcali kwezopolitiko zithi ukutshintsha-tshintsha kwemeko esisixeko kubangela kungabikho zinzo kwezopolitiko. I-administration yalapha eNelson Mandela Bay yayikade noko ichurch entla iwina i-awards zo-cleanest city or second cleanest city, i-collection rates zemali zikumyinge oku-98% okanye u-98 ekhulwini de yehle ngoku uyofikelela nako-17 nto leyo singazange sayibona. Lomba uzokuxoxa ngomso kwinkundla ephakamileyo phambi kokuba iqale intlanganiso yebhunga. NdinguLerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha.